Salut tout le monde, nous disons merci pour grandeur, pour fidélité. Nous avons commencé avec numéro 278. Me voici devant ta face. Me voici devant ta face, mon sauveur, je viens à toi. Et de ton trône de grâce, je m'approche par la foi. Je t'apporte ma souillure et toi gloire à ton Seigneur. Tu laves mon âme pure, tu m'accordes ton pardon. Je t'apporte ma faiblesse. Mieux que moi, tu la connais. Je t'apporte ma tristesse et tu me donnes ta paix. Mes soucis, tu les partages. Tu prends sur toi mes fardeaux. Du regard, tu m'encourages. Et tu guéris tous mes maux. Ton amour calme et console. Ô Jésus, mon Rédempteur, je savoure ta parole. Ô ta voix parle à mon cœur. Sur toi seul, je me repose. Ta promesse me soutient. Avec toi, j'ai toutes choses et mon âme t'appartient. Oh, comme toi, je veux être doucement humble de cœur, vrai disciple de mon maître, vrai témoin de mon sauveur. Et quand je verrai ta face ressuscité glorieux, je célébrerai ta grâce avec tous les bienheureux. Psaume 19. Au chef des chants, psaume de David. Les cieux racontent la gloire de Dieu et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or que beaucoup d'orphins. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur. Ô Éternel, mon rocher, et mon libérateur. Amen. Dans ma misère et mon péché, ô mon sauveur, tu m'as cherché. Tel que je suis, je viens à toi. Seigneur, accepte-moi. J'ai soif de ton pardon et je l'implore comme
viens à toi, Seigneur, pardonne-moi. Je ne saurais, Jésus, t'offrir qu'un pauvre cœur là de souffrir. Tel que je suis, je viens à toi, Seigneur, enrichis-moi. J'ai trop longtemps, loin du bonheur, erré sans but et sans sauveur. Tel que je suis, je viens à toi, Seigneur, dirige-moi. Amen. Un genou pour la prière. Céleste Père, je te grâce de beauté. Nous remercions pour la vie. Nous remercions pour la santé. Nous remercions pour toute victoire qu'on bat nous. Ça que nous voyons, ça que nous parlons. Nous remercions pour la famille nous, pour les amis nous. Nous remercions, Seigneur, pour tout ça que tu as fait pour nous, ce que tu as déjà fait et ce que tu as planifié pour nous. Parce qu'on dit, je connais des projets que j'ai formés sur toi, projets de paix et non de malheur. C'est la super, nous te remercions pour tout projet que tu as pour nous, papa. Nous te remercions parce que nous avons un Dieu qui a pensé avec nous, un Dieu qui est là pour protéger nous, un Dieu qui est là pour lier. Nous n'avons pas fond péché, les que nous pas connaissons, on côté fourré, mais on te prend. Il y a un Dieu qui est prêt pour faire tout, qui m'est arrivé, par seul petit qui a fait mourir sous bois du calvaire. Nous te remercions pour ça, papa. Dans moi, ça, nous venons de grâce. Lavez-nous, Seigneur. Purifiez-nous, Seigneur. Tout ça que nous faisons, tout ça que nous disons, tout ce que nous pensons, tout ce que nous parlons. Toute façon qui mettait en séparation entre nous-mêmes avant, nous devons prier de tirer dans la vie. Aidez-nous, aidez les familles, aidez les amis, Seigneur. Ça qui a souffert en maladie, ça qui a besoin d'aide quelconque, ça qui a besoin d'un soulagement, papa, nous devons prier pour lui. C'est la super nous besoin, oui, Seigneur. Nous besoin plus passer tout. Nous aidez-nous pour nous capables de connecter avec vous. Aidez-nous pour nous capables de vivre vous. Aidez-nous pour nous capables de marcher dans la vérité. Aidez-nous pour nous capables de marcher de victoire en victoire, de bénédiction en bénédiction. Prends contrôle, Ken. Déjà, nous nous merci, papa, de ce que tu fais nous grâce. Ou tu fais nous passer demi-journée ça en bien. Et côté reste, je dis, Seigneur, nous nous protéger nous, cacher nous même qui a conduit, nous même qui dans l'activité, nous nous préserver nous. Pas quitter nous, pas virer nous, pas laisser nous, Seigneur. Parce que nous ne connaissons pas jamais quitter nous, Seigneur. On peut passer nous qui tout, mais c'est pas où quitter nous. Aidez-nous, papa, pour nous capables rester attachés, rester connectés. Pour contre la vie, nous, pour contre la famille, nous. Ouvrez les yeux, ça qui a besoin. Aide, Seigneur, pour nous capables de voir tant que nous vivons. Ouvrez les yeux, nous, papa, pour que nous capables de comprendre volonté ou pour nous chacun, là, Seigneur. Ouvrez les yeux, nous, papa. Aidez-nous, papa, pour nous capables de vivre une vie sanctifiée, une vie qui bénit. Aidez-nous, Seigneur. Fais-nous grâce, protégez-nous au nom de Jésus-Christ. Amen. Bon midi à tous, que bon Dieu bénisse.